malo kolena i ovdje imam neke rane, nemam pojma, buraz, ne vidi se sad, nameštam kameru 15 minuta i jedno ne mogu pomeram ruke toliko, ni šake, ovo mi je manje boli, ali ovo je pakao da mi javim da neće biti neko vreme klipova ili nešto, ne znam, treba da nosim ovo 10-15 dana, samo da vam kažem to, eto, volim vas puno i eto, kad se oporavim malo javit ću se do tad, kad bi mogu sad da pomerim ruku da vam bacim like, ali koliko god mogu, uvještavat ću vas i sve to, eto, ljubim vas, brate, ćao. Ovdje imam fleke iza, ne znam ni da imam više fleke, da vas ne sprdam, ozbiljno je, ljubim vas, brate, ja rib za malo. I na leđima imam, samo da se namestim da se vidi, ne znam koliko se vidi, dobro je majica oguljena cela. Rib sam za malo bio, dobro je glavu nisam udario, malo ruke, malo kolena, ne znam koliko se vidi, nemam pojma, brate. Još jednom za sve ljude kojima se nisam javio i to, nisam stigao, me bole ruke, moram pijem lekove sad, nije zajebancija, mrtav sam, ozbiljan, najozbiljniji sam stvarno, eto, volim vas sve i čujem vas.